Papi papi Pablo eh? Naki ere tata? Naki ere ndugu? Nki obiterete iga nki ekebe ng'a okogosaire oyio tomo tomokore bono iga bono iga? Kai. Yaa nonsigete bori? Ah tata aye tosikaine ng'are twarure ense eye, tokobita obogima na obwansu naende na obweng'e. Ninki keria kware gotebia Rispa bono? Ah Rispa, Rispa igoro yake eke gose? Inki igoro yake? Inki kware komotebia mwakwanire nere? Inki kware Rispa komotebia? ngochi tore twakwana na omosani one, ngochi tore twaumerana twaragosoria. Erieta riane, ase gwetete erieta riane. Aya naye amang'ana abakungu nabange namange, erieta riao inche egento kerokio nakwana aria ngakoroseria erieta, ningosike tata, ngakoroseria erieta ngateba buna amang'ana kei buna okumete obogirlfriend obwate smart tiki tiki. Igo omotwe oyio ogotebia ekwe nokondoseria ama erieta. Ah owa, bono tata gaki ntare gogotagorera rieta inche goteba aye ne ne egento bosa, ri risoro bwenye. Omanyete- Simba tata, Simba wa Kenya. Aye motwe ogo togotebetie ase ki agokoboria? Inki araboririe omanyete abasubati nabo oranyore uchunguzi yaye atagete akore gose gose aigwete twa omanyete abasubati mono abo tonya gokira goika onye okore uchunguzi uchunguzi. Gwasariri. Aria bono osareti kera egento. Inki kwani kende? Mpango konya eri ngogotebia mbwate osareti. Omanyete ngigwete ensitoke lakini naende enseka kera risipa amo kabande tata gaki. Amakorocho ong'ee naende gochia gosaria amang'ana Yaani abo bande. tori korora omwana oria eng'encho agotacha wablo diablo eh? Igo bono. Alafu oche gokwana bobe igoro yane nkware kweboria why why is why she's asking you about me? Aya Pablo bono abwo omanyete abwo abwo mbobe ogokora. Obo ore serious otagete risiba? Motagete? Motagete gose gose konye konye tore buya. Ebira bitwatebetigwe ng'aki nobirore okage mbinde. Konye tore buya. Eh. Bono aye nkaete naye tosikaine orandosere erieta okwane buya, Eh. okwane na omonto onchareti, ogende aria ochie gonsareria. Koratiga. Pablo yaya. Abe abe moka omonto tamoka omonto, nki nki ogochi gonsareria erieta oo? Ah. Tokomotebia mbuya Yaya, Pablo mbuya are. okay. Pablo, tari ase obobe, inche namaete. Kwarorire? Bono okarora omo Bono ekero amborete naye ne boys yane, nkarora tiga ngoroserie erieta buna ore ng'e escenario kuku danger. Eng'e eng'encho eyio otumete kondo okete kondoseria ore, eyio ogotumeka ase abamura bare. Mo baisike mbateti banto ba Bono chikukudenja. gaki nkere orimo, kabande omanyete no tosikaine na Bono omogaka ekero oye, are ekero omogaka are oye moka omanyete, omonto. omogaka oye no ogochia osiba aria nkoenda tore tu twaragamba na okoragera nkoraragera ande mwa risiba aria. Kwangoseire. Eh, naende omogaka oye na omonto tosikaine, inche bono birengereri biane mbichieti kong'ikia aria ng'aki, Karatiga, eh. karatiga, koragende oro. Ah, mrembo, si nimekungoja hapa sana hmm? Unafanya nini Nimekungoja. hapa? Si niwe nilikuja kutafuta obviously. Mbona unanitafuta? Si, si, si lazima nikuona. I can't, si- siwezi kaa bila kukuona. Tangu tuachane ile siku ile day alafu si lazima ningekutafuta nijue unaendeleaje. Mbona unanitafuta? So unataka nijirudie kila siku, mbona nakutafuta? Mimi sitaki unitafute. Sasa hii niko na stress mingi sana. Stress ya nini wewe mtoto mdogo? Eh? Mtoto Unaona kama mdogo mimi ni unakaa mtoto na stress ya mdogo? nini? Hmm? Unaona kama mimi ni mtoto mdogo sana? I- i- ah, sijasema wewe ni mtoto lakini na- what I'm trying to say, what I'm trying to say is that eh, si, la- ninge- ningekungoja unajua OG, si unaona hata sasa nime advance niko na kachain. Mm. OG. Ule msii. Mimi niko na stress, niko na nadaiwa pesa. Ya nini? Pesa, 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 pesa kitu kidogo. Na kwanza una, unajua hapa hivi umekuja kunitafuta kwetu. Hapa. Wakikupata hapa hivi utaambiana nini? Hakuna kitu. eh, Si, si ah, ule sister yako hawezi fanya kitu. Tulikutana naye Na last time. Pablo. Hmm? Pablo akikupata utafanya nini? Pablo ni morio, achana Unajua aishingi. Pablo ni mkali sana. Wacha aishi kwa vibanda huko. u- Hakuna huyo atanifanyia nini sasa Pablo, Pablo. Wewe unajua Pablo. Pablo ni nani? Wacha akaange kwa vibanda huko. Haya, Ule msaka. sawa. Brother, Hakuna kitu atafanya. Ule ndiye atakuwa best man. Ulisi- Ulisikia nitakuwa Mimi namjua vile ako na akikupata hapa utajua ujui. mapenzi yetu, yani hakuna mtu atatenganisha hata kama ni Pablo, my friend. Wewe nilikwambia You are nini? the one and only Abuju. Hmm? Abuju Unajua buju. sasa hiyo baya yako usikiangi. Sisikiangi nini? Sisikia OG nani anamwambia? Mi hata sister yako, nyanya yako, anko hata hao wote hakuna mtu atanishtua mimi. Hmm? Nimekuja kutafuta nikikutaka na kutaka na nakuja na, na kupata. Sasa unaniambia oh, Pablo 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 ni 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 ni, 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 ni gani? Mimi nimetoka huko nime, nilikuwa nimeomba do sasa inakopeshwa. Nakuja na kupata hapo unaniongezea Ni stress ngapi? Ni ingine. ngapi hiyo inakupea stress? Hiyo pesa ni ngapi? Utawezana. Eh, ngapi? Just say the money, I'm the OG. Ni 2000. Only. 2000 only. Twende, twende. Twende nikupe hiyo. Hiyo pesa kuna mahali niliweka mfunguni, mfunguni mwa. Hiyo ni Kiswahili nilisoma. I'm a very learned person. Na hiyo pesa ni pesa kidogo Haukai sana. learned. 2000. Only 200. Eh, 200, 2000. shillings. Si 200. Hata ujui difference ya 200 na 2000. Ama ni ama nitoe. Nitoe. Enda utafute. Nitoe nisitoe. Eh, Twende basi. nikupe hapa hivi Unaona nimebaki. hata hauna. Pesa iko hapa ni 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 OG. ni- niko na OG. mipango. Unajiita OG na una The do. OG. Eke hiyo Ogero. Eh? Whatever. Oge? Ogero, twende nikupe. hiyo Enda pesa. unitafutie hiyo pesa alafu nitumie, niko na simu. Simu na Utanitumia. eh? Enda uta, enda uniwekee kwa simu. Uko na simu? Twende nikupe hiyo pesa, hiyo pesa iko kwa nyumba. Hakuna, mimi nataka ndio nitafutie hiyo pesa Fa- ama- alafu unitumie. Fanya. Actually, I was only appreciating nature. I was appreciating nature. Nje mwana na Unafanya nini hapa kwa Mimi Ama hata toka. si- sijui hata huyu ni nani. Unaona vile ulimwengu Simjui. uliumbwa unapendeza. Eh? Omwana oyo nare komotebi na tware. Eh? Unafanya nini hapa wewe? Mimi simjui huyu ni nani hata. Hii ndio kazi umeanza, uanze kusimama na wanaume kwa barabara, si ndio? Simjui. Umesahau uko shule? Omwana oyo to Oji. Ngagokania, ngagoteina gwachire okumusari okumusari, kwanya kumutari obutuko bwaki. Aki- Tari kurara nyumba. Tari kurara nyumba. Tari yani Actually omwana oyo na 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 nare korigi, na nare korigi. nje kware kuri. Omwana oyo namanyora Sawa, namu bono. advice. Kwanyori. Namu advice. Ndebi kware kundigeria ekeki ya bono kwanyori. Na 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 Ndebi aye bono rora Konya na- kunya gwatia omonwe bono. Nare go- Ochie ekio ogokwana onya koria amang'ana kwanya komena oromeme. Ose na ose naye nare gotebi omotebi ache kwerende ntokabwate youth youth conference. Ee bono. Nare komotebi bono namo namonyora narora kunacha naende nkore ki? Inche nko Karubo sibwana tite tikokora mutu yane nore yani boni gakaruo. bono bono Karuo naye bono gwachire bono gose ne nyangi amekupea pesa ngapi? Hakuna pesa Hebu amenipea, zenye simjui. amekupea. Ngarende chingo chikomwirire school. actually na natige deni moyo ndirogora Ndwera. tiga ng'enda emo Igeke kagwata nore igonya kubwatia abana be school. actually no Karua agenda na gote inche ya karua. inche inche nabwate Yeah, nabwate ande I was only appreciating nature Namna kwa gotira kina abana be school oroche. abaro baba mbiyore Ai. mbuyare mbuyare was only Umjui kabisa na utamjua. Najua utawahi mjua, si ndio? Hautawahi mjua. Sitawahi Au mjua. mjui. Unajua uko form 2. Ngoratarande. Igo bono, naye omotai, bono ogachi komusareri. Ah, ya, bona kwang'era okwana bobe naende tata Yeah, Pablo naende yeah, nchigotaka yeah. nchigotaka risiba Yeah, naende no, no, no. risiba inyaye bweka kinkumete ng'aki ogochigotaka moka abande omonto ate ndugu yaya kwagosire by the way inya nabo igo rieta ero nabo ngocha koirana nkorose rirende tebe nsiasa lakini tobukane moka abande Igo, igo, kenyore eke igo. nekebe Igo. naende omogaka oye ngoiga ore kitui amenyete Igo. tata Binto ngokora inche nere, eh, ebi biro bitwechanda. tinkumia But ekero kwaborigwe igoro ya omonto, nte- nteba noe ninche, ekero kwaborigwe igoro ya omonto, talk about the positives. Bono gotebia omonto buna mbwate gose I thought positives is what I was talking Yeah. about tata Yeah, that's bad. Omaete Yeah, kwange nakorengereria sana. nakorosereti rieta kereri mono bono Nakorengereria gari sana. aro omaete naroche naki endugu yane tigamo Onye onye gotaete tosikane naye. lakini tiga ngotei bono Eno esiri. mote amang'ana aywo nkare nagakorire bono iga entigete inde inde fine, okay? bono igo orabete Bono iga endo inde buya. Onye gotaete tosikane naye. Eh. Ebinto biria emipango eri konya mbwate tokore naye. Eh. Nari eragende motu. Sawa. Etomanyeti nki ng'emeti aria omaete. Ba Pablo Tokomanya nki ng'emeti. inche rende lakini aye omanyete na endugu yane naende ntosikaine egento kero ki ndagotebia. Omogaka oye ase gokoumera aria eh, egento kerakoberekane nabo togokoroka abana bono. Ah. Eh, bono aye tiga amang'ana aywo naigure buna kwang'eresire eh, tereta issue nagotebia ng'a tintaeti monto aye togosani. Bono actually nkwe noo ngochi kogora chinyanya nare gochi kogora, tiga ng'ende ngore aye chinyanya inche nche korosia omena, to nabo ngokoroseria ase nkonyara, lakini tereta chuki. Okay. Please. Eh? Next time don't do that. I will not, I will not, I will not. Tema sana, tema sana ekero omonto agokoboria igoro yane. Nara agwakere Noroche ase. buna abanto bakondora. Eh? Aye mbako- Togosari mono, mbakomaete by the way, togosari mono. mba- mba- mbakomaete. Please. Okomanya. Ngaete nonya nakomaete lakini omanyete onye kagwanchete buna ore igo, ng'o orabaetanie. Bono bono agende ondoseri. Tiga ng'ende nkoroserie ase chinyanya Chinyanya ngochikoria. ngochiko- sawa, Chinyanya sawa. ngochikoria. Lakini ngokwana tokogechigwa, Tokoba igo naye. lakini omogaka Tokoba oria igo, akumera please. ororo, nabo orakume. Aye bono ayio omogaka ntigere. Ntokwana. Chiplan chire mbwate.